Pater noster. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Gloria Patri. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Symbolum Apostolorum. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus. Descendit ad inferos. Tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicari vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Ad Sanctum Michaelem Archangelum precatio. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplices deprecamur. Tuque, princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Benedictio mensae. Benedic, Domine, nos et haec tua dona, quae de tua largitate sumus sumpturi, per Christum Dominum nostrum. Amen. Ante prandium. Mensae caelestis participes facit nos Rex aeternae gloriae. Amen. Ante coenam. Ad coenam vitae aeternae perducat nos Rex aeternae gloriae. Amen. Benedictio post mensae. Agimus tibi gratias, omnipotens Deus, pro universis beneficiis tuis, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Adoro te devota. Adoro te devote, latens deitas, quae sub his figuris fere latitas. Tibi sed cor meum totum subiucit, quia te contemplans totum deficit. Visus, tactus, gustus in te fallitur, sed auditu solo tuto creditur. Credo quidquid dixit Dei Filius, nihil hoc verbo veritatis verius. In cruce latebat sola deitas, at hic latet simul et humanitas. Ambo tamen credens atque confitens, peto quod petivit latro paenitens. Plagas sicut Thomas non intueo, Deum tamen meum te confiteo. Fac me tibi semper magis credere, in te spem habere, te diligere. O memoriale mortis Domini, panis vivus vitam praestans homini, praesta me menti de te vivere, et te illi semper dulce sapere. Vie Pelicane, Iesu Domine, me immundum munta tuo sanguine, cuius una stilla salvum facere, totum mundum qui ab omni scelere. Iesu, quem velatum nunc aspicio, oro fiat illud quotam sitio, ut te revelata cernens facie visus sim beatus tuae gloriae. Amen. Corona Divinae Misericordiae. Pater aeterne, offero tibi corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus immortalis, miserere nobis et totius mundi.